ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه dan tabayahu ihsanin ila yumiddin amma ba'd kaum muslimin dan muslimat para pendengar dan pemirsa di manapun anda berada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ayat-ayat di akhir dari surah al-fajr sangat mendalam sekali makna dan kandungannya dan harusnya selalu menjadi sebuah renungan untuk kita semua di kehidupan dunia ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Wahai jiwa yang tenang, Kembalilah engkau kepada Rabbimu dalam keadaan rida dan diridai. Masuklah engkau ke dalam golongan hamba-hambaku. Dan masuklah engkau ke dalam surgaku. Ya, subhanallah. Ini adalah dambaan setiap mukmin dan mukminah. Setiap dari kita ingin masuk ke dalam golongan jiwa ini. Orang yang apabila dia meninggalkan dunia, maka dipanggil dengan panggilan yang sangat indah ini. Ya ayat Tuhan nafsul mutma'innah. Wahai jiwa yang tenang. Wahai jiwa yang tenang irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah Kembalilah engkau kepada Rabbmu dalam keadaan rida dan diridai Iya Dan ini semuanya tentunya hal yang didambakan oleh setiap mukmin dan mukminah tapi yang mendapatkan kemuliaan dengan panggilan ini itu terikat dengan tiga kriteria disebutkan di dalam ayat. Yang pertama jiwanya adalah jiwa yang tenang, mutmainnah. Dan yang kedua dia kembali dalam keadaan dia ridha kepada Allah. Dan yang ketiga dia kembali dalam keadaan diridhai oleh Allah. Dalam keadaan diridhai oleh Allah. Maka ini tiga hal yang hendaknya seorang yang beramal beramal untuknya. Seorang yang berlomba-lomba bergegas kepadanya. Bagaimana dia menjadikan jiwanya sebagai jiwa yang tenang, dia tergolong jiwa yang ridho kepada Allah dan dia termasuk orang yang diridai oleh Allah subhanahu wa ta'ala jiwa yang tenang itu pokoknya adalah keimanan keimanan sebab dengan keimanan itulah tuba'nina alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul orang yang beriman dan dia tenang dengan zikir kepada Allah Tumaknina mutmainna dengan zikir kepada Allah ketahuilah bahwa dengan zikir kepada Allah itu hati akan menjadi tumaknina maka pokoknya adalah keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu banyak dari ahli tafsir menafsirkan mutma'innah adalah jiwa yang beriman. Itu bekal pokok dan keimanan itu adalah di dalam memurnikan ibadah kepada Allah dan meninggalkan kesyirikan. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Orang yang beriman dan tidak menodahi keimanannya dengan kedzaliman yaitu kesyirikan. Mereka inilah orang-orang yang akan mendapatkan keamanan. Dan mereka ini orang-orang yang selalu berada di atas jalan hidayah. Kemudian di antara ahli tafsir ada yang mengatakan jiwa mutmainnah. Itu adalah jiwa yang menerima ketentuan dan takdir Allah jiwa yang menerima ketentuan dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Iya. Nah, itu juga masuk di dalam ya. Karena itu bagian dari jiri ketenangan. Apabila dia beriman dengan benar, dia berislam, banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, ridha akan segala ketentuan Allah Subhanahu wa taala, maka itu bagian dari jiwa yang mutmainnah yang beriman. Di dalam sahih Muslim dari hadis Suhaib bin Sinan Ar-Rumi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ajaba li amri al-mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min." Sangat menakjubkan perkara seorang mukmin itu seluruh perkaranya adalah kebaikan. Dan itu tidak akan terjadi kecuali untuk seorang mukmin saya. In asabat kusarra syakar, maka ada Kalau dia mendapatkan kesenangan, dia bersyukur. Maka baik pula yang dia dapatkan. Wa asabat kudarra sabar, maka ada Kalau dia ditimpa oleh bahaya, dia bersabar. Maka kebaikan pula yang dia dapatkan. Nah, ini sifat seorang mukmin kehidupannya yang menakjubkan. Karena itu menakjubkan kehidupannya di dunia, menakjubkan kehidupannya ketika sakaratul maut, menakjubkan kehidupannya ketika dia di alam kubur, dan menakjubkan kehidupan seorang mukmin itu ketika dia berada di hari kiamat, berdiri di depan Allah Subhanahu Wa Taala di tengah pada mahsyar dihadiri oleh seluruh makhluk dalam sebuah hisab yang pasti dijalani oleh setiap manusia. Iya. Maka ini jiwa yang mutmainnah. Adapun jiwa yang radiah dia ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pokok dari ridha itu adalah seorang raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam al rasula saya ridha Allah sebagai rabbku Nabi Muhammad sebagai nabiku dan Islam sebagai agamaku itu pokok dari ridha seorang hamba demikian pula dari bentuk dia ridha kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dia ridha dengan amalan-amalan salih senang untuk mencari amalan-amalan salih tersebut. Ya, ini sifat jiwa yang ridha. Dia senang untuk mencari amalan-amalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Karena itu di doa Nabi Sulaiman di doa kaum mukminin wan amala salihan tardah. Ya Allah beri kepadaku anugerah supaya supaya saya bisa beramal dengan amalan salih yang engkau meridainya amalan salih yang engkau meridainya sebagaimana jiwa yang Ridai itu kepada Allah subhanahu wa ta'ala itu adalah jiwa yang dia mengikuti jalan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena Allah sifatkan para sahabat itu dengan sifat yang Aghun Muhammadur Rasulullah wal ladina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari rahma'u bainahum tarahum ruk'an sujaddai yabtagu nafldan minallahi waridwana Nabi Muhammad adalah Rasulullah dan orang-orang yang bersamanya yaitu para sahabat mereka orang-orang yang tegas terhadap orang-orang kafir sangat perhamati terhadap antara sesama mereka Engkau melihat mali mereka ruku, sujud. Mereka mencari keutamaan dari Allah dan mencari ridhonya. Dan mencari ridhonya. Ini sifat seluruh sahabat. Namun Allah khususkan kaum muhajirin di dalam firmannya. Lilfuqara il muhajirin alladhina ukhriju min diarihim wa amwalihim. Ya betaguna fadlam minallahi wa ridhwana. Untuk kaum fukara muhajirin yang diusir dari negeri mereka, dipisahkan dari harta dan negeri mereka. Mereka melakukan hijrah guna mencari keutamaan dari Allah dan mencari ridhanya. Mencari ridhanya. Maka orang yang dikatakan memiliki jiwa yang ridha, itu dia ridha kepada Allah, ridha kepada Rasulnya, ridha Islam sebagai agamanya, ridha dengan jalannya para sahabat karena Allah telah menegaskan radhiyallahu anhum <tuh> waradu anhum Allah meridai mereka dan mereka juga ridha kepada Allah Subhanahu wa taala demikian pula di antara sifat ciri orang yang ridha kepada Allah dia selalu bersyukur terhadap nikmat in tashkuru lakum kalau kalian bersyukur maka Allah akan ridha kepada kalian Allah ridha untuk kalian hal tersebut. Iya. Sifat yang kedua, radhiya dan sifat yang ketiga mardiyah. Dia diridhai. Artinya pada dirinya itu terdapat amalan-amalan yang dengannya dia diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini pembahasan penting perlu diuraikan lebih luas. Temanya adalah jalan untuk menggapai ridho Allah. Bagaimana seorang itu bisa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pokok-pokok yang saya sebutkan pada sifat jiwa mutmainnah, pada sifat uh, jiwa yang ridha, itu semuanya adalah sebab-sebab yang dengannya seorang itu diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam memaparkan banyak hal yang terkait dengan ridha Allah kepada seorang hamba. Inna Allah lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Sungguhnya Allah rida untuk kalian tiga hal dan benci untuk kalian tiga hal. <coughs> Allah rida an ta'buduhu wa la tusyriku bihi syai'a. Allah rida kalian beribadah hanya kepadanya, tidak berbuat kesyirikan sama sekali, wa ta'tasimu bi jami'an. Dan kalian selalu berpegang teguh dengan tali Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan demikian pula kalian menasihati orang-orang yang dijadikan sebagai pemimpin kalian. Maka itu adalah sebab seorang hamba itu diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala bahkan diatur ya bagaimana seorang itu dia makan dengan makanan dia membaca alhamdulillah nah, itu menjadi sebab Allah ridha untuk seorang hamba Allah ridha untuk seorang hamba maka ini makna-makna di dalam kehidupan sangat banyak sekali jalan yang dengannya kita bisa menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala. Iya. Untuk menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam ayat ini terdapat pokok-pokok renungan yang penting. Yang pertama adalah bahwa jiwa-jiwa itu berjenjang. Ada jiwa yang seperti ini yang mulia, penuh dengan keberuntungan, jiwa yang mutmainnah. Dan di dalam Al Quran disebutkan ada jiwa namanya Amaratun Bisu gemar memerintah dengan kejelekan. Ada jiwa Lawama. Ada jiwa Lawama. Dan sebagian ulama ada menyebut lebih daripada itu Abu Hamid Al Ghazali di sebagian pembahasannya dia sebut jiwa itu terbagi tujuh. Jiwa terbagi tujuh. Dan ini di dalam kedetailan-kedetailan di dalam membahas jenjang dan tingkat-tingkat jiwa itu akan membuat jiwa itu terhardik dari hal yang buruk dan termotivasi untuk menuju kepada jiwa-jiwa yang tinggi dan dimuliakan. Dan ini ayat dari ayat yang sangat jelas di dalam pembahasan tersebut. Kemudian di dalam ayat ini juga terdapat peringatan bahwa khusnul khatimah itu ada tandanya. Seorang yang ingin meraih khusnul khatimah itu ada tandanya. Dan ini ayat-ayat dari ciri-ciri orang yang menemukan atau orang yang diberi khusnul khatimah. Jiwa yang tenang, ridho kepada Allah dan dia diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di ayat ini terdapat keutamaan jiwa mutmainnah. Nah ini kita perlu satu kajian tersendiri terkait dengan sebab-sebab ketetangan dan tumak nina. Dan pokoknya saya sudah terangkan pada keimanan, pada rilo terhadap ketentuan dan takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian di dalam ayat ini juga terdapat penjelasan sifat-sifat hamba yang rilo kepada Allah. Dan sudah kita jelaskan hal tersebut terkait dengan keimanan kepada Allah keimanan kepada Rasulnya dan penerimaan ridha terhadap agama mengikuti jalan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak bersyukur kepada Allah cinta kepada amalan-amalan yang diridhai oleh Allah adapun pembahasan yang setelahnya adalah terkait dengan jalan untuk menggapai ridha Allah dan ini saya sudah jelaskan bahwa ini perlu kajian dan tema tersendiri di dalam membahasnya karena di dalam hidup ini subhanallah banyak sekali hal-hal yang kita bisa capai kita bisa laksanakan untuk meraih rida Allah subhanahu wa ta'ala dari sifatnya para nabi Nabi Musa alaihi salam bersegera menuju ke Bukit Tur sebelum kaumnya. Allah bertanya kepadanya, "Wa ma ajalaka an qaumika ya Musa?" Apa yang menyebabkan engkau yang Nabi Musa bersegera meninggalkan kaummu? Maka Nabi Musa menjawab, "Hum ula'i ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litardha." Kaumku ada di belakangku. Saya lebih segera dari mereka. Dan saya lebih segera kepada engkau, Herobku, supaya engkau ridho kepada aku apa yang kepada aku. ini kesegeraan para nabi untuk menggapai rida Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara kaum mukminin ada yang seperti itu. Wa minan nasi nafsahu bitigha amrudatillah. Wallahu raufum bil ibad. Dan di antara manusia ada yang dia berkorban dengan dirinya melakukan segala hal dia korbankan untuk meraih rida Allah. Dan Allah maha pengasih terhadap hamba-hambanya. Bahkan di dalam berbicara, ada orang-orang yang berbicara untuk meraih rida Allah. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas. Wa man yaf'al dhalika batiga amar rudatillah. Fasaufa nu'tihi ajaran azimat. Tidak ada kebaikan dari kebanyakan pembicaraan mereka, Kecuali siapa yang memerintah dengan sedekah, memerintah dengan hal yang ma'ruf atau mendamaikan manusia. Siapa yang melakukannya kerana mencari rida Allah, maka kami akan memberikan untuknya pahala yang sangat besar. Maka ini hal yang penting apalagi kita berada di akhir dari Ramadan ini. Akhir dari Ramadan itu adalah saat-saat yang paling indahnya Waktu-waktu yang paling mulianya karena bulan Ramadan ini telah dijadikan oleh Allah, akhirnya lebih banyak keutamaan dan kebaikannya daripada awalnya. Tak nah, akhir Ramadan yang seperti ini, harusnya kita banyak merenungkan bagaimana kalau kita mencapai akhir dari umur kita, akhir dari kehidupan kita. Setelah itu, seorang menuju kepada Allah, "Subhanahu wa Ta'ala." Itu harusnya banyak dia perhatikan. Karena itulah seorang beramal dengan berbagai amalan, ketaatan yang bertebaran, yang dengannya dia diridhoi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah bekal agar supaya dia dipanggil dengan panggilan yang indah ini. Ya ayuhan nafsul, ya ayatuhan nafsul mutmainnah Irji'i ila Rabbi keraudiyatam marudiyah. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah engkau kepada Rabbmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Kemudian dari ayat ini terdapat renungan untuk banyak mengingat hari kembali kepada Allah. Dunia ini tempat sementara bukan tempat kebal abadi dan semuanya akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin <Sessizid> ma kasabat wa hum la yudhlamun. Takutlah kalian kepada suatu hari Kalian semua akan dikembalikan kepada Allah Kemudian setiap jiwa Akan dibalas sempurna Terhadap apa yang dia lakukan Dan yang terakhir Di dalam pembahasan ayat ini Terdapat keagungan ubudiyah Penghambaan kepada Allah Itu Predikat Sifat harusnya dimiliki Kita adalah seorang hamba Hamba Allah Subhanahu wa ta'ala Karena Allah menyebut Nabi Nabi Muhammad sebagai hamba di berbagai konteks yang besar. Di peristiwa Isra Mi'raj, di peristiwa turunnya Al-Quran, di posisi berdakwah, semuanya disebut dengan predikat hamba. Subhanalladzi asra bi abadihi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abadihi. Wa annahu lama qama abadullah. Semuanya dengan predikat abad penghambaan. Nabi Nuh Innahu kana abadan syakura hamba yang bersyukur waqur abadana Daud ya Nabi Sulaiman ni'bal abdu. innahu awwab sebaik-baik hamba waqur abadana Ayub waqur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub disebut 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 seluruhnya dengan predikat penghambaan untuk para nabi dan para rasul maka itu tingkatan yang tinggi yang hendaknya dipilih oleh seorang hamba sehingga dia kenal akan kefakirannya, dia kenal akan kemiskinannya dan dia selalu berharap kepada Rabbnya, banyak beribadah kepadanya, memohonnya menjadi hamba yang sebenar-benarnya menegakkan penghambaan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan jiwa-jiwa kita semua kepada golongan nafsul mutmainnah, mengembalikan kita kepadanya dalam keadaan ridha dan diridhai. Dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala Yang telah memudahkan kita Untuk Beragama dengan agama Islam Dan memberi jalan Kepada kita semua mengenal Jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Semoga Allah subhanahu wa ta'ala Memudahkan kita semua Untuk keluar dari dunia ini Dalam keadaan diridai oleh Allah dan masuk ke dalam surganya innahu waliyudzalika walqadiru alaihi wallahu taala alam